Praise the Lord! Praise the Lord. Good morning sa tanan. Good morning. Karon nga kabuntagon, mag-iusa ta sa pag-awit sa tumbuhin nga Dios. Nadunggan ninyo nga pagaw ang nag-istorya karon. Apan, dili ni siya mapagaw kung manantatang tanan. Amen. Amen. So, nagingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 150 verse 1. Praise the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty heavens. Praise Him in His acts of power. Praise Him in His surpassing greatness. Praise Him with the sounding of the trumpet. Praise Him with the harp and lyre. No? Ato daw daygon ang atumuhi nga Dios. Karon nga kabuntagon. Are we ready to praise the Lord? Amen. Amen. So manitong taktanan. Hallelujah. Let us invite the presence of the Holy Spirit. Karon nga kamuntagon. Come on. Come on, let us invite. Atong imbita. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes. We bless your name. We magnify your name. Buhay ka na Diyos nga mo ang nagyalagaran pero nakabuntago. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, nakita mo ang nasa sulod sa among kasing-kasing. Lord, include to me, pinagi sa imong hamiling na dugo, karon na kabuntago. Holy Spirit of the living God, salamat, nabanan minimo. Salamat katuluan minimo to glorify the name of Jesus this morning. Holy Spirit of the living God, touch our heart. Touch us, O God, so that we can praise, we can honor your name. Hallelujah. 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 Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah.
Let us prepare our hearts. Let us prepare our hearts today. But Lord, we want more of you. Amen. Amen. We want your presence. Hallelujah. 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 We declare, kung kinsa ka nga Ginoo nga amo ang gisimba karon nga kaya pamuntagon. Lord, amo ka nga ipataas karon nga pamuntagon. Unay lain na matuboy kundi ang imong pangalan. O sa Ginoo, we declare your name. We declare